Listo, Diego. Muy buenos días a todos. Estamos muy felices de darles a ustedes esta apertura a esta exposición de proyectos de ciencias. Los chiquitos de transición prepararon un proyecto acerca de la cimática, que es la visualización del sonido, y ellos les van a contar de qué se trata. Para comenzar, les quiero compartir que dentro de los objetivos lo que buscábamos era que a través de la expiación se pudieran visualizar las ondas del sonido, en este caso mediante el medio de la luz. Y quiero invitar a nuestra primera amiga de transición, María Ángel, para que nos cuente un poco acerca de cómo se llama nuestro equipo. Buenos días, ¿cómo están? ¡Bien! Nuestro equipo se llama Pequeños Científicos Andrés. Muchas gracias, María Ángel. Invitamos a Jerónimo para que nos comparta el nombre de nuestro proyecto. Nuestro proyecto se llama ¿Cómo suena? Muchas gracias a Jerónimo. Invitamos a Martina, quien también nos compartirá el nombre de nuestro proyecto, pero en inglés. Our project name is Look How. Muchas gracias a Martina. Ahora vamos a conocer un poco del resumen de lo que fue este maravilloso proyecto para los niños. Ismael, nuestro compañerito Ismael, nos va a compartir un poco acerca de este resumen. Nuestra voz puede hacer que la luz dibuje formas, es como magia. Aunque el sonido no se ve, cuando se combina con la luz, podemos ver lo que hace. Muchas gracias a Ismael. Invitamos a nuestra compañera Adi, quien también compartirá con nosotros un poco acerca del resumen en inglés. Our voice can make light draw shape. It's like magic. Even though sound can't be seen, when it combines with light, we can see what it does. Muchas gracias, Adi. Invitamos para nuestro marco teórico a nuestro compañero Agustín Acosta. El sonido sale cuando hablamos, cantamos o golpeamos. Muchas gracias, Agustín. Invitamos también a nuestra compañera Salomé. El sonido viaja por el aire hasta nuestros oídos en unas ondas. Muchas gracias, Salomé. Ahora queremos invitar también a nuestra compañera Gabriela. Niños, ¿alguna vez han visto el sonido? El sonido no se puede ver, pero sus ondas pueden mover cosas. Así lo vivimos nosotros. Muchas gracias, y vamos a ver un primer video de lo que fue el experimento. Antes de llegar al experimento final, todos los experimentos que vivimos para adquirir muchos conocimientos y aprendizajes acerca de la cimática.
también fuimos a la naturaleza para escuchar sus sonidos. Realizamos una linda maqueta con todo lo que escuchamos. Y otro tipo de galleta. No fue la de coca. Nosotros de país una nebulosa. Tengo patatas. Esta es la maqueta que realizaron los niños de transición. Se la vamos a entregar a don Rubén y don Rubén la va a poder observar y la va a poder rotar para que los demás profesores puedan observarla también y los estudiantes que lo alcancen a ver también lo podrán hacer. Tienen los nombres que los niños decidieron ponerle a esas obras de arte que realizaron en plastilina de lo que ellos pudieron escuchar en la naturaleza. Ahora vamos a continuar con el marco metodológico e invitamos a nuestro personerito Nicolás para que nos comparta un poco acerca de esto. Primero jugamos con nuestra voz, haciendo sonidos fuertes y suaves. Después hicimos un experimento donde nuestra voz movía la luz en la pared creando figuras y así descubrimos cómo se ve nuestra voz cuando hablamos. Muchas gracias, Nico. Invitamos a nuestro compañero Benjamín, quien también nos compartirá un poco del marco metodológico en inglés. First, to play our voices, making loud and soft sounds. Then, make an experiment. I saw our voices. Make shapes and lights on the wall. I saw our voices look like. Muchas gracias a Benjamín. Los invito a que observemos este segundo video en el cual los chiquitos explicarán los materiales que utilizamos y paso a paso cómo pudimos construir nuestro experimento. Nuestros experimentos son una tabla, una silicona, un globo, unas palitos de paleta y un láser y también un tubo y un pedacito de lacerito. Ponemos una bomba a un tubo y le pegamos un trocito así. Pegamos el láser a los palos de paleta. Enamorita se puso una taza. Muchas gracias. Continuamos con nuestro amigo Agustín Ramírez, quien nos mostrará nuestro experimento y nos contará cómo funciona. Este es nuestro experimento. Hablamos por el tubo. Las ondas de sonido mueven el globo. Y así nuestras ondas de nuestra voz con la luz del láser. Aquí se los muestro para que observen. Don Rubén, le entregamos nuestro experimento. Invitamos a nuestro amigo Pablito para que nos cuente qué conclusión pudimos tener de nuestro experimento.
sonidos fuertes, la luz se mueve mucho. Con los sonidos suaves, la luz se mueve poco. Esa es la conclusión general Con que los niños pudieron obtener. La luz se mueve mucho. Con los sonidos suaves, la luz se mueve poco. Esa es la conclusión general que los chiquitos pudieron obtener de este experimento. Invitamos a Ismael. Les preparamos una canción muy especial.